parhorasan nang dihita sa luhukna. matutup. Diha mula raja ni amang guru nami. Amang guru nung jupang titikina. Dapat diarina ima di arina tatiti di bulan na tatunggo. Nung takas na kining mangudurhok kita tujuron itu hata. Ima guru nami nagabi barungan muna, anak muna nagabi hila nami. Dia sarang niroatay at kamang guru. Oh, tulah. Saunari nung saat kami tutungan ni jauh muna, tupogunya lamang muna. Takas matong yamang guru siya mula tiota tua mata na martua dibuka dibata dibuka san na ipason do dibuka san masiniro ayuta dinapajuk pambiari nauli ari naring ganon. Jadi saunari kamang guru. Oh, tulah. Biasa saat nami. Asa di somma hatahonon nami kamang guru. Biasa saat nami ala huberik kami do kamang guru di palupamuna at kasongon na masanwain pangariburon di pesta tao. Buat kamang guru ngawi hujalo kami itu kami patikeni. Jadi soalnya maka raja ni amang guru nak kinon nung atakas supaya itu kami di lota nung ngawi kami nak naut takas nung mabuat tuan godak kamuna. Jadi di aroro nami ula mulu kami mangidohon tu per musik tahun. Bahu pangido kami ma godak soba tak kula be margodang mula-mula kami kamang guru. Ana nung ngadi mulai hamuna kinin namudo kan pinitari ulau tahun. Bupangido kami ma godak soba las padomu ma tu godang lihat dia mang asal las pisomma roh kami marjat jalan tangan dohot raja di pamuruan nami las disomma tong pasaton nami akka hututian dina tulang muna inat tasori pada ima songon parbuetir songon itong nang dekina mukmuk dekina gajang songon itong nang ida si pelohot. Jadi dia mempermusin nami yang rumah kami magdapoton raja ni pamuruan nami asabay damang manahog bertugas dapoton ma.
Raja ni Buru di aroro nami natapak kami songon mata si tua-tua nama dong markucur ratu na songon dakta ni tua di aroro nami narohawi nama maranggi mardas dua dong asaru tua nama sahuta terluwi matahe nama hula-hula pada dipikion. Jadi dia sasaran nami akabang Guru dinoksahat huti-hutian ni natasori pada natulang muna songon parbuepi dohonon nami masongon atas tua-tua nama dokter inna songon haradok pinang nomo songon haradok dohu asa firma tot dimanigin pinitani ulot tasararion horas matot timadogu songon itong nang akadi kena mok kena gajang asa mok ma hamuna nama partuosa no gajang kau murmuna si gajang umur kita salu nana marhula-hula buru tiho aik tujulu nalau si ayah hamuna tujuluan darion songon itong nang ida si pelot asaloh matutul marhitela semiro hatta no bisa dari ternyata saluh na akka pasu-pasu nata alu-aluhon ku mata nama tua di bata songon iyo akka mangburu suara nami di arolo nami maulati ma Gami masalah horas maulati ma dihamu si raja ni ulala nami saluh na songon di goramuna marputik lating madakaritua marah-marah manggi mardonga sabutua song nido ududo bari kami tokong akapariban nami iwa burungu song iyo kedua marsauda silumowi tong diraja ya kaula-ula muna lunga tu masalas akatulang ruanan dino majakon haroromu ope akatulang natulang di haroromu tamahani roti solomu madokon mauliate itu debata alayak katulang natulang tuksongo dia penor di haroro nami unang marangita badan terdemu alai so mandalamu na martangiang matu amata de matua de mata asa tu akan nanguton sino no pakani gabi na ulami asa ulas ko boto ami nalaw pasampo kami ope parmusin nami sini kamu ni mo ni mamunay sartali ma di sangan ya kaulola nami dino na persinta nas roha nami Amerika kamu asunya riding marbaris asa roha madapat kamu ope parmusin nami baik kamu menjawab dan nami nau bartusi asal nami madapoton si raja ni puluh nami saluna
raja itu tisubuk kami atan namin Gabi Mang Guru. laswa namin naturog tetap dia adong natinggal dinaroha mo nakon madapatok kami be numero 7 mo sungo na marsobat wado pa mo raja nami raja nitulang tuksong ipe di aroro nami asa tanga ko kamu kami tuwa kamu ton sino na wag kami gabi na ula ami asa boy las ubalga las ujagar na boy pasangapon nami ang Kamang Guru kami pe tupo Mang Guru na siya nuluran di ula-ula muna takas gober kami bangga ni ruwa munay. Toho mamu tutu Mang Guru kapinopag ni Raja na ingot diajar na piyok di kuda. Tari dami pala di bestata sa dari untuk masih zagardo tutu kami di baik kamuna sa luhu na Raja di ula-ula muna. Somon hata si tua-tua na magdok ka Mang Guru pol pakuhulan ninda si Raja Manggude. Pilit tari bestata sa dari sa luhu na kami hula-hula muna so itong nang hula-hula namin nahururok kami sulit mahula at kadi naniulan ni tanam munay na sinalong muna na si Balyani magbunga-bunga itong jari-jari namin dibekka muna taruli kami at karilas merohay mula hari beto mata Mang Guru doon namin do gumos ditang yang namin pagiron namin do mata na marpula di bata asalam ditagbay at kasilas merohay dihita na marhula-hula yanak kung pinarumong ni anak kota Mang Guru ka jalo namin di suara mo na wala di Mang Guru. gabi ma jal horas nakatulog Tukpe holan buru nami do hela nami maju na sida tu jolo. Aso ubere kami jo songot pero pangiol ni hela nami. Bisa nami tukpe holan meme asa di bura nami pausayang dinasira dohon ditang yang nami na kami pajayat dinasira atong diamu pamusin nami. Niroto kami marmeme rakon nami asa beda mang ma musik na barsat meme las parmura mang ma
tutu tarida dilas nirwatay nong pinadumuni holong kita nong marhula-hula boruk takas matutui diulot pasararion mulo hami niyan amang boru madok disibenan na susadiay ang guhami madok akabude nami